Ni nthawi ya nkhani kuno ku MBC, ndipo mauno muli ndi ine Romeo Umali. Koma poyamba, nayi mitu yake. President Chakwera wati kubwera kwa mtsogoleri wa ku India Srimati Draupadi Murmu ku Malawi kwapereka chilimbikitso ku dziko lino. Boma lalangiza zipani zitatu zimene zikufuna kuti pakhale kusintha pogwiritsa ntchito chiphaso cha unzika pakalembera wa chisankho cha chaka chamawa kuti zitsatire njira zoyenera. Ndipo nduna ya zachuma yapempha ochita malonda mdziko muno kuti achilimike popanga katundu yemwe angathe kuchita bwino pa misika yakunja. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati kubwera kwa mtsogoleri wa ku India Srimati Draupadi Murmu mdziko muno ndi chilimbikitso kuti dziko lino lichilimike pa ntchito zotukula atsikana pa maphunziro komanso kuthana ndi maukwati ana. Dr. Chakwera wanena izi ku Kamuzu Palace mu mzinda wa Lilongwe pa mgonero umene anakonzera mtsogoleri wa dziko la Indiayu. Mtsogoleri wa dziko linoyo wati a Murmu ndi mayi yemwe wakwanitsa zambiri pa moyo wake ndipo ndi chitsanzo chabwino cha zomwe dziko lingapindule ngati liyika chidwi pophunzitsa atsikana. Beatrice Mwape wadza ndi ripoti ili. Mgonerowu anawukonza pofuna kulemekeza mtsogoleri wa dziko la Indiayu komanso kukondwerera kuti mayiko a India ndi Malawi atha zaka 60 ali pa ubale. Aka nkoyamba kuti mtsogoleri wa dziko la India abwere mdziko muno. Mawu ake pa mgonerowu, mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati kubwera kwa Srimati Draupadi Murmu ndi chilimbikitso ku dziko la Malawi pa ntchito zake zolimbikitsa maphunziro a atsikana komanso kuthana ndi maukwati a ana. Dr. Chakwera ati ngati mtsogoleri wolimbikitsa kuti pasakhale kusiyana pakati pa amuna ndi akazi, aonetsetsa kuti ayika chidwi popeza thandizo lotukulira maphunziro a atsikana ndi kuthana ndi zipsinjo zomwe atsikana amakumana nazo. Iwo ati a Srimati Draupadi Murmu ndi ophunzira bwino ndipo apindula zambiri pa moyo wawo, zomwe ati nchilimbikitso pa zomwe dziko lino lingapindule litalimbikitsa atsikana pa maphunziro. Apa Dr. Chakwera wati ulendowu uthandiza kulimbikitsa ubalewu omwe uthandizenso kutsegula makomo a ntchito za malonda, zaumoyo komanso maphunziro mwa zina. Mawu ake, mtsogoleri wa dziko la India a Srimati Draupadi Murmu ati Malawi ndi India ali pa ubale wamphamvu omwe anthu ake akupindula m'magawo osiyanasiyana. Iwo ati dziko la India lipitirira kugwira ntchito ndi dziko la Malawi m'magawo omwe angapindulire mibado ngakhale yamtsogolo. Mayiko a Malawi ndi India asayinirana migwirizano kuti atukule achinyamata, zamasewero ngakhalenso ntchito zamankhwala achipatala. Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wayamikira boma la India kamba ka thandizo losiyanasiyana limene limapereka ku dziko la Malawi. Dr. Chakwera amalankhula izi ku Kamuzu Palace mu mzinda wa Lilongwe pa zokambirana zimene zinachitika pakati pa iye ndi President Draupadi Murmu wa dziko la India amene ali mdziko muno pa ulendo wa masiku atatu. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Zokambirana za pakati pa president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera komanso president wa dziko la India zinatenga pafupifupi maola awiri, ndipo anakambirana kwambiri nkhani zokhudza malonda, zachitetezo, za umoyo ndi zina zosiyanasiyana. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anayamika boma ndi anthu a dziko la India kamba konena kuti kwa nthawi yayitali dziko la Malawi lakhala likupindula mu njira zosiyanasiyana kuchoka ku thandizo la dziko la India, kuphatikizapo pa ntchito yophunzitsa anthu maluso osiyanasiyana, ntchito za umoyo komanso thandizo limene dziko la India limapereka ku boma la Malawi pakachitika ngozi zogwa mwadzidzidzi. President Chakwera anati zonsezi zathandizira kuti dziko lino lipite patsogolo komanso kuchepetsa kuvutika pakati pa anthu, makamaka pa nthawi ya ngozi zogwa mwadzidzidzi. Pa nkhani za malonda, Dr. Chakwera anapempha boma la India kuti liwunikenso misonkho imene limapereka pakatundu ochoka kuno ku Malawi monga mtedza wa makademiya, ponena kuti misonkho yotsikirako ithandiza kuti abizinesi ambiri athe kupeza mwayi wa msika wa ku India. M'mawu ake, President Draupadi Murmu wa dziko la India walonjeza kuti boma la India lipitiriza kuthandiza dziko la Malawi. Iye mwa zina anatsimikizira boma la Malawi kuti ku India kudakali msika wa nandolo, ndipo amalonda akuno ku Malawi ali ndi ufulu otumizako nandolo ochuluka Mwina mulimonse momwe angapezere. Ndipo pa nkhani za umoyo, president wa ku Indiayo anati boma la India likufuna kumanga chipatala chapadera chothandiza anthu amene alibe ziwalo zina kuwabwezeretsa ziwalo. Pamwambowo, maboma awiriwa, India ndi Malawi, asayinirana mgwirizano pa ntchito zosiyanasiyana monga za masewero ndi za chinyamata, zachikhalidwe komanso ukadaulo wakapangidwe kamankhwala akuchipatala, monga momwe akufotokozera Nancy Tembo, nduna yoona za ubale wa dziko la Malawi ndi maiko ena. Apurezidenti choyamba anali wosangalala kuti akumana ndi mtsogoleri wa India, koma uthenga wawo unali kuti Malawi ndiyokondwa kuti ili pa ubale ndi dziko la India. Anathokoza mathandizo ambiri amene timalandira kuchoka ku boma la India. Posachedwa apa India inatithandiza mmene timapanga programu ija ndi IMF, timati ECF, kuthandiza kupanga restructure ngongole zimene dziko la Malawi lili nalo ndi boma la India, zimene zinathandizira kuti ECF itheke, komanso anthu ankhaninkhani amene Amalawi amene akhala kupita ku India kukaphunzira capacity building. Kuyambira zaka zambuyozo anthu ambiri akhala kukaphunzira ku dziko la India, komanso ubale wa malonda umene ulipo pakati pa dziko la Malawi ndi dziko la India. Komanso anakambanso nkhani za health zimene anthu ambiri m'Malawi muno akhala akupita ku India ku chipatala, komanso kupempha ma investors aku India kuti akhazikitse kunoko, adzatsegule zipatala zosiyanasiyana kuti atithandizire kuti m'malo moti anthu adzipita ku India, anthu adzipeza thandizo ku Malawi kumwe kuno. Pamwambowo, boma la India linaperekanso mpunga kwana 1000 metric tons. Boma la India lati ndilokonzeka kupitirira kuthandiza dziko la Malawi kuti likwaniritse masomphenya ake achitukuko. Mlembi wa ofesi yoona nkhani zakunja ku India, a Arun Kumar Chatterjee, wanena izi pamene amalengeza zina mwa zithandizo zimene boma la India lipereke ku dziko la Malawi. Iwo anati boma la India libweretsa chitukuko ku ntchito za umoyo monga Artificial Limb Center. A Chatterjee anaonjezeranso kuti dziko la India lavomereza kuti ndalama zimene dziko la Malawi lidabwereka ku India zidzalipiridwe mtsogolo, popereka mwayi ku dziko la Malawi kuti likhazikike pachuma. Ndipo mtsogoleri wa dziko la India, a Draupadi Murmu, akuyembekezeka kunyamuka mdziko muno lero atacheza kwa masiku 3. Malingana ndi chikalata chochokera ku nduna woona za maubale a dziko lino ndi maiko ena, ati mtsogoleri wa dziko la Indiayu anyamuka pa bwalo la ndege la Kamuzu masanawa. Ndipo nduna ya zaulimi, a Sam Kawale, yati unduna wake ukukwanitsa kusintha alimi ang'onoang'ono kuyamba kuchita ulimi wa bizinesi, zimene akuti zikuthandiza kuthetsa njala ndi umphawi. Ndunayi yanena izi kuSalima pamene inayendera magulu a alimi amene akupindula ndi ntchito yotukula alimi ya AGCOM. Ndalama zoposera 600 billion kwacha zakuthumbali zikuthandiza magulu a alimi kupeza zipangizo zamakono za ulimi monga matractor ndi makina opangira katundu kuti ntchito zawo za ulimi zipite patsogolo. Tindi zambiri mulipoti ili. Pa ulendowu, ndunayi inayendera gulu la alimi a Salima Cane Growers Cooperative, komwe anawapatsa trakitala ndi galimoto yayikulu yonyamula nzimbe kupita nazo ku kampani ya Salima Sugar komwe amagulitsa. Ndunayi inayenderanso magulu ena monga Salima Dairy Business, komanso kupereka mathalakitala ku magulu a Springs Farms, Funde Farmers ndi cooperative ya Lifachima m'bomali. M'mawu ake, ndunayi yati ndiyokondwa kuti alimiwa achoka mgulu la alimi ang'onoang'ono ndipo tsopano akhale akuchita ulimi wa bizinesi. Matrakta amene aperekedwa awa, tikaphatikiza ndalama zonse pamodzi, zikuyandikira pafupifupi 1 billion kwacha zimene zabwera kuno ku dera la kuSalima. Ndipo lero macooperative anayi amenewa zawathandizanso kuti asangokhala ndi matrakta kapena malole onyamula katundu kapena ma warehouse amene amangidwa, koma zawathandizanso kwambiri kuti munda kapena minda imene akulima ionjezekere, zokolola zikhale zambiri, komanso akamabwereketsa matrakta amenewa zikuthandizanso kuti akhale ndi ndalama zonjezera kuti azilipira ntchito komanso kukonza makina awo akaonongeka. Wapampando wa cooperative ya Salima Cane Growers, a Dennis Mpota, ati kubwera kwa traki komanso thalakitala yolimira kuchokera ku AGCOM kwathandiza kukuza ntchito zawo. Kale ulimiwu timapanga hire matrakta ena, koma mitengo inali yokwera kwambiri. Ndiye kutinso pamenepo ma costs amakula kwambiri. Ndiye ndikubwera kwa tractor, mitengo yatsika, ndiye kutinso ma overheads iso akutaniso, akutsika, which means the bottom line ndiye kuti at least mlimi wangapiteko ndi kangachepe. Pakadali pano boma likulimbikitsa alimi ang'onoang'ono omwe akupindula ndi ndondomeko ya boma ya mbewu ndi fetereza zotsika mtengo ya AIP kuti apeze nawo mwayi wa ngongole za National Economic Empowerment Fund, NEEF, zomwe ndi zothandizira pa ulimi, ndipo kuti akhale ndi mapulani ofuna kukhazikika pa ulimi wa bizinezi kudzera mu thandizo la ndalama zochokera ku bungwe la AGCOM. Izi, malinga ndi asamukawale, zithandiza kuti alimi ambiri akhale ndi masomphenya odzalima minda ikuluikulu. Doreen Sonani, MBC, Salima. Boma lalangiza zipani zitatu zimene zikufuna kuti pakhale kusintha pogwiritsa ntchito chiphaso cha unzika pakalembera wa chisankho cha chaka chamawa kuti zitsatire njira zoyenera, kamba kakuti zipanizi zinali nawo pokonza malamulowa mu Nyumba ya Malamulo. Nduna yofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu, amenenso ni mkulu wofalitsa nkhani za boma, auza atola nkhani mu mzinda wa Blantyre kuti chipani cha DPP chinali ndi aphungu ku Nyumba ya Malamulo amene anavomereza nawo malamulo oyendetsera bungwe loyendetsera zisankho la MEC. Iwo ati ndi zodabwitsa kuti zipanizi zayamba kulimbana ndi malamulo amene anakonza nawo. Titsimikizire kuti boma lipitiliza kutumikira Malawi, makamaka pofuna kuonetsa kuti chitukuko chimene chikuchitika chipitilire. Tikamaona zitukuko, kaya misewu, njanji zikubwerera, zikumangidwa pamakono, zimenezo ndi zimene Amalawi akufuna. Tikudziwa kuti anzathu ali ndi cholinga chimene chikuonekeratu kuti tiyeni tipangitse zisokonezo mdziko, muzikhala zisokonezo, anthu adzipanga ma demonstrations, adzipanga mapokoso, zimene zili zopanda potsamira penipeni, chifukwa chakuti chowauza anthu chenicheni mwina palibe, chowauza Amalawi chokuti agwire kulibe. Ndi m'malo mwake tipeze phokoso loti lidzichitika nthawi zonse. Koma Amalawi tiwapemphe kuti akhale ozindikira ndikumayang'anitsitsa anthu amene akunena zoona ndi anthu amene akungofuna kunama chifukwa ali ndi zolinga zawo. Akunkuyu anatinso boma la Dr Lazarus Chakwera limakhulupirira kukambirana pa vuto lililonse pofuna kupititsa patsogolo mtendere mdziko muno. Ndi chodabwitsa kwambiri kuti ndondomeko zimene zikunenedwa zoyendetsera chisankho zinakhazikitsidwa ndi malamulo, Amalawi onse akudziwa, ndipo kokhazikitsa malamulo ndi ku nyumba ya Parliament. Ku nyumba ya Parliament kuja, zisanapite kukambiranidwa zimenezi, zimayamba zadzera kuja ku Business Committee. Ku Business Committee kumakhala ambali yolamula komanso ambali yotsutsa, ndikuti wamkulu wa zipani zotsutsa amakhala nawo mu Business Committee. Akakambirana kumeneko, zimapita pa floor ya Parliament kukazikambirana. Ndipo pokhazikitsa lamulo, onse aphungu a Nyumba ya Malamulo amakhala ndi mpata woyankhulapo. Lamulo likapangidwa pass, ndikuti ndi Nyumba ya Malamulo imene yakhazikitsa chimenecho. Mmene limakhazikitsidwa lamulo ili limene likupereka ndondomeko zakayendetsedwe ka chisankho cha chaka chamawa, aphungu onse a Nyumba ya Malamulo azipani zonsezi, kuphatikizapo a DPP, analipo mu Nyumba ya Malamulo, a UTM analipo mu Nyumba ya Malamulo, ndipo anagwirizana kuti ndizoona, tagwirizana ngati nyumba moyimirira Amalawi onse kuti zisankho za 2025 zizayendetsedwe motsatira dongosolo ili. Kotero pofuna kusinthanso malamulo, iwo omwewa olemekezeka athu aphungu akudziwa ndondomeko imene imatsatiridwa pofuna kukasintha malamulo. Ndichodabwitsa kuti asankha kupita tsopano makayankhula kwa atola nkhani kapena kwa olemba nkhani zinthu zimene iwo omwewo anazikhazikitsa limodzi ku Parliament. Ndondomeko yosankha adindo aku Malawi Electoral Commission, wamkulu wa bungwe, zimatsatira malamulo, koma malamulo amenewo amawadziwa atsogoleri onse, ma commissioners onse amene amakhala kumeneko. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Tiye tionenso mitu yake. President Chakwera wati kubwera kwa mtsogoleri wa ku India Shrimati Draupadi Murmu ku Malawi kwapereka chilimbikitso ku dziko lino. Boma lalangiza zipani zitatu zimene zikufuna kuti pakhale kusintha pogwiritsa ntchito chiphaso cha unzika pakalembera wa chisankho cha chaka chamawa kuti zitsatire njira zoyenera. Ndipo nduna ya zachuma yapempha ochita malonda mdziko muno kuti achilimike popanga katundu yemwe angathe kuchita bwino pa misika yakunja. Mpulogalamu ya Woman Talk. Maudani achulukatu m'mabanjamo, Pabanja, pachibale, anthu kudana, kaduka, kunena zoyipa. Tikakhala ndi maudani ngati amene wawa, amachokera ku nyumba kwathu, kumudzi kwathu kuja, akubwera ku line kumene timakhala. Kodi nanga titafa ndi udani uli mu mtima, kodi ife pamaso pa Mulungu tikafika motani? Mulungu akatilandira motani? Nthawi zinaso kudikirira ndi kumene kumapangitsa onena kuti udani uja uzingotani? Uzinkalakira. Uzingokulirakulirabe. Achibaleso pena tati tiziona kuti tizithandiza kaya azibale athu aja, kenaka anthu adera kupewa maudani pamawa. Sikuti anthu amakhala kuti sakufuna kuti akakhululukirana, iye ayi, amakhala kuti afuna kukhululukirana, koma nthawi yoti akhale pansi adzakambe nkhaniyo ndimene masowa. Umapwetekeka ndi amene ukusunga mkwiyo pamene zakoyo zake zili chani kodi? Zili bwino. Iye kweke mwina ndi banja lake akudya zake zonse. Iwe chimakhala mwachidziwa chimbatata china chake chimangokuyima apa. Takulandiraninso. Sukulu za ukachenjede mdziko muno adzilimbikitsa kuti zikhazikike pa maphunziro amene angathandize kupeza njira zothetsera mavuto amene dziko lino likukumana nawo. Wapampando wa bungwe loyendetsa, makamaka bungwe la National Planning Commission, Professor Richard Mkandawire, ndiye wanena izi ku Mzuzu pamwambo wopereka madigiri, diploma komanso masatifiketi kwa ophunzira amene amaliza maphunziro awo ku sukuluzi. Zambiri mu lipoti la Grant Mhango limene wawerenga ndi Hassan Piri. Ataphunzira kwa zaka zingapo, ophunzira okwana 1600 ochokera ku sukulu ya ukachenjede ya Livingstonia alandira masatifiketi komanso madigiri malingana ndi maphunziro awo. Mulendo olemekezeka pamwambo wopereka masatifiketi, madiploma komanso madigiri kwa chaka chino, wapampando wa board ya bungwe la National Planning Commission, Professor Richard Mkandawire, wati mpofunika kuti sukulu za ukachenjede zidziphunzitsa zinthu zomwe zingathandize kupeza mayankho pa mavuto omwe dziko lino likukumana nawo pofuna kukwaniritsa masomphenya a chitukuko cha dziko la Malawi. Pothirirapo ndemanga, mlembi wamkulu wa sinodi ya Livingstonia, Mbusa William Tembo, wati mpingowu upitiriza kudzipereka pa ntchito yothandiza boma pa maphunziro apamwamba zomwe zithandize kukwaniritsa masomphenya a Malawi 2063. Mutu umene tayendera chaka chino ndiofunika kwambiri, ku maphunziro osintha munthu. Timatero ngati kuti Malawi muno maphunziro anayamba 1875 ndi tchalitchi lomwelo, kuzafika lero 2026, maphunziro athu kuti akakhale maphunziro aja owapitiriza wanthu kuti moyo wawo ukakhale osintha. Munthu kutenga degree, diploma si chinthu chapafupi ayi. Mpata woti maphunziro amene atenga kuti asawapindulire ulipo ndithu ngati anyamata onse tingawalandire mu community nkuwathandiza, kaya ndi kutchalitchi tiwalandire, kaya ndi kundale awalandire, akapase tintchito apo ndi apo. Mmodzi mwa ophunzira omwe achita bwino pa maphunziro ake a uphunzitsi, Miriam Ziyambo, wati kuyikira mtima komanso kulimbikira ndicho chinsinsi chakuchita bwino pa maphunziro ake. Chinsinsi changa makamaka ndimalimbikira ku library, ndimayendako kawirikawiri, komanso kulemba ma assignment nthawi isanafike. Asikana anzanga ndikuwalimbikitsa kuti ngakhale ali asikana, iwonso ndizotheka kukhoza ndi distinction. Nthawi zambiri anthu amanena kuti asikana sitingakwanise, koma iwo asaziyang'anire pansi. Ineyo ndikhale chitsanzo chawo. Kuyambira mchaka cha 2007, University ya Livingstonia yapereka masatifiketi, madiploma komanso madigiri kwa ophunzira oposa 6398, pomwe amuna ndi 3399 ndipo akazi ndi okwana 2999. Nduna ya zachuma a Simplex Chithyola Banda apempha ochita malonda mdziko muno kuti achilimike popanga katundu yemwe angathe kuchita bwino pa misika yakunja. A Chithyola Banda ati eni malonda mdziko muno ndi ofunika pa ntchito yogulitsa katundu kunja kwa dziko lino. Ndunayi yanena izi ku Lilongwe pa msonkhano owunikira ntchito za malonda. Zambiri mu lipoti la Madalitso Mhango. Poyankhula pa msonkhano owunikira ntchito za malonda, nduna zachuma a Simplex Chithyola Banda anatsindika kufunika kuti dziko lino lidzipanga katundu wabwino ndi cholinga choti lidzitha kutumiza katundu ambiri ku mayiko ena. Izi anati zithandiziranso kuti dziko lino lisawononge ndalama zochuluka poyitanitsa katundu kuchokera ku mayiko akunja. A Chithyola Banda anapemphanso mabungwe oona zachuma kuti athandizire pa ntchito za malonda kuti boma likwaniritse masomphenya ake otukula ntchito za malonda. Pogwiritsira ntchito mwayi wa misika yomwe ilipo ngati African Free Trade Area, AfCFTA, tikhoza kuchita mwayi pokhala ndi anthu 1.4 billion amene ndi msika kale, ndipo kuti chuma chopitilira 3 trillion chomwe chili mumkatikati mwa msika umenewu, ifeyo tikhoza kukhala nawo ndi mwayi wotapako chimenechi. Mkulu wa bungwe lothandiza kukweza ntchito za malonda la EDF, a Frederick Chanza, ati pakufunika mgwirizano pakati pa mabungwe ndi cholinga choti dziko lino lidzitha kugulitsa katundu ochuluka ku mayiko ena. Iwo ati bungwe lawo ndi lodzipereka kuthandiza ochita malonda kuti adzipanga katundu yemwe angathe kugulitsidwa ku misika yakunja. Ya mulili unatigwera wa COVID, nkhondo zikuchitika kunja, komanso ma flood akhala akuchitika mdziko muno. Zimenezi zapangitsa kuti malonda amene timagulitsa akhale ngati atsikirapo, koma tisataye mtima chifukwa chonena kuti zimene tikupangazi, timakamba za ma industrial park, ma export trading company ndi zina zotero, zimene pa zaka zikubwerazi zitithandizire kuti titha kutumiza malonda ambiri komanso ndalama yambiri. Msonkhanowu unawunikira kufunika kwa anthu ochita malonda mdziko muno komanso kuthekera kwawo potukula chuma cha dziko lino. Madalitso Mhango, MBC, Lilongwe. Katakwe pa nkhani za malonda, a Thom Mpinganjira, apempha akatswiri amene amagwira ntchito za zogulagula, procurement pa Chizungu, kuti adzigwira ntchito yawo mosamala chuma cha ofesi yawo ndi cholinga chofuna kutukula ofesiyo ngakhalenso dziko. Iwo amayankhula izi kuMangochi pamene amatsekulira msonkhano wa bungwe la anthu ochita zogulagulawa wapachaka. Miriam Kaliza wadza ndi zambiri. Poyankhula amene amatsekulira msonkhano wapachaka wa akatswiri azogulagula m'makampani ndi maofisi osiyanasiyana, procurement and supply professionals pa Chizungu, katakwe pa nkhani ya zamalonda Tom Mpinganjira anati kupitirira theka la ndalama zomwe zimagwira ntchito pa ofesi ngakhale m'makampani zimagwira ntchito kudzera kwa akatswiri amenewa. Ndi chifukwa chake akuyenera kupeza njira zamakono zogwiritsira ndalama mosamala kuti kampani kapenanso ofesi zawo zitukuke. Amene angapangisa zinthu kuti zifulumire kapena zichedwe ndi anthu a procurement, anthu ogula zinthu. Ndiye zofunika komanso mu ntchito yawo imene akugwirayo azionetsetsa kuti ndalama zimene tikugwiritsa ntchito ku katundu amene tikugula, mchingerezi tinati 10 to 20% efficiency, ndiye amanena kuti standard you can save 10 to 20% every year ya zimene munagula last year. Mutha kugulapo mochepera, ndalama mochepera by 10 to 20%, ena atha kufika 40%. So kuti ndiye kuti anthu amene akugula katundu akupangisa kuti dziko ndi makampani awo zinthu ziyambe zizipita patsogolo. Ndipo mtsogoleri wa bungwe loyang'anira akatswiri zogulagula a Miriam Jere anati ntchito yawo imafunika kudzipereka kuti zinthu ziyende bwino, ndipo anatsindikanso kuti sadzalekerera munthu wina akugwiritsa ntchito mphamvu kapena malamulo molakwika, ponena kuti adzalandira chilango. Anatinso padakali pano pafupifupi anthu asanu ndi amene alangidwako pa zaka 2 zapitazi posachita zoyenera malingana ndi ntchito yawo, ndipo ena akufufuzidwabe. Panopo tikuona kuti mchitidwe umenewu ulipo ndithu, koma ukunka kucheperachepera. And apapa tikufuna tipange target anthu amene akuyamba umene ntchito izizi kuti no akhale kuti akuphunzira zabwino, osati zoyipa zimene zimakhala zochitika mbuyomu. Wapampando wa bungwe la MIPS a Mtisunge Kandulu ati mkumanowu ndi wofunikira kwambiri chifukwa akatswiriwa aphunzira zambiri kuchokera kwa ena ndipo akazigwiritsa ntchito ku maofesi kwawo kosiyanasiyana. Kachino tikukambirana za mmene anthu ogula katundu angawonjezere ukadaulo wawo, makamaka pa nkhani ya kupanga export katundu. Monga tikudziwa kuti tonse tikuona pamene anthu ogula katundu angawonjezere luso lawo kuti Malawi ifike pa mlingo ukuti ikutha kutumiza katundu mwaluso, pachizungu amati value addition. So anthu a procurement akumana msonkhano uno kuti akambirane zimenezo, kuti aonetse maluso awo komanso akambirane ndi anthu ena amene abwera kudzatilankhula kuno mmene tingapangira ukadaulo umenewo. Msonkhano wa masiku atatuwu wabweretsa pamodzi akatswiri oona za ntchito za zogulagula. Ochokera m'mabungwe, makampani omwe si aboma komanso makampani ndi maunduna za boma. Kuchokera kuno kuMangochi, ndine Miriam Kaliza. Unduna wa zamalonda ndi mafakitale watsegulira maphunziro ofuna kuphunzitsa magulu ama cooperative ndi cholinga chopereka upangiri wofuna kutukula maguluwa. Maphunzirowa, omwe ndi amasiku 5, akuchitikira maboma 15 mdziko muno mothandizidwa ndi bungwe la Southern Africa Trade Connectivity Project. Charles Pensulo walemba ripoti ili. Mwambo wotsegulira maphunzirowo, omwe akuchitikira m'maboma 15 mdziko muno, unachitikira ku Blantyre. M'mawu ake, wapampando wa gulu la Chileka Horticulture Cooperative mbomali, Frank Rich, anadandaula kuti macooperative akukumana ndi mavuto osiyanasiyana. A Rich anati ena mwa iwo ndi kusowa kwa ndalama komanso misika ndi malo osungira katundu wa maguluwa. Nkhani ya misika, ndizoona, ifeyo takhala tikulima mbewu zathu zokongola bwino, komano tatiyeni tikati tikufuna tigulitse, ndi mavenda amene timakonda kuagulitsa, pamene msika wathu umene odalirika kuti tingakhale nawo pamonga ngati gulu umenewo ndiye tilibe. Ndiye takhala ndithu tikudandaula kuti zimene mwayi umenewu ungadzatipeze bwanji? Ndipo poyankhapo, mlembi wamkulu woona za makampani ang'onoang'ono ndi macooperative mu unduna wa zamalonda ndi mafakitale, a Francis Ziwawo, anati boma likuyesetsa kuthana ndi mavutowa. Aziwawo anati maphunzirowo athandiza macooperative kupeza upangiri omwe ungawathandize kukuza magulu awo komanso kupeza ngongole kuchokera ku bungwe la Southern Africa Trade Connectivity Project. Madandaulo amenewa tamva. Ngati kuboma pakuchitika zinthu zambiri. Mu project imeneyi pali component ina imene ikupereka zimene timati ma matching grant. Zasandulidwa kuti makampani akuluakulu kapena ma small and medium atha kutenga ndalama zochuluka ngati $1 million, imene ili chama 200 panopa ndi exchange rate ikwana chama 280 million. Bungwe la Southern Africa Trade Connectivity Project ndilo likuthandiza pa maphunzirowo. Bungweli limathandiza mabizinesi komanso macooperative a m'maiko a Malawi, Mozambiki ndi Zambia. Charles Pensulo, MBC, Blantyre. Bwalo la milandu lalikulu ku Lilongwe layimitsa mulandu wa Alester Maganga amene akuaganizira kuti anapha a Alan Witika kufikira pa 25 November 2024, pamene bwalo lidzamve kuchokera mbali zonse komaliza lisanagamule ngati Maganga ali ndi mulandu kapena ayi. Mulanduwu akuyimitsa ambali ya boma atamaliza kubweretsa mboni zawo pa nkhaniyi. Imodzi mwa mbonizi, Sergeant Clement Dinyero, anauza khoti Lachisanu kuti Amaganga anakonza upo ndi kutuma anthu ena kuti aphe Awitika. Adinyero atinso Amaganga omwe anapha Awitika, atinso Amaganga amene anapha Awitika komanso amathandizira kuti anthu ena akwaniritsire khumbo lawo lokupha Awitika. Koma oyimira Amaganga, Gonjetso Dikiya, ati mboni zonse zokwana 12 za boma zalephera kutsimikiza kapena kuonetsa kuti Amaganga ndiwo anapha Awitika. Adikiya akufotokoza. Kuchokera pano kufika pa 25, chomwe chichitike ndichonena kuti ife monga mbali ya Alester Maganga tilemba zikalata zathu zimene tikuyika mfundo zathu kuti tikaona umboni onse umene wabweresedwa kumboni zonse 12, chimene tikuonera kuti palibepo mlandu woti Alester Maganga ayankhe. Ife mfundo zimenezo tizikhala tikutsindika kuti kwa ife tikuona kuti mlandu usapitirire, utherepo, pachifukwa choti palibe umboni umene ukuonesa kuti Alester Maganga anapha Alan Witika o kuti anali ndi okhuzidwa munjira yonse kukonza imfa ya ndani, ya Alan Witika. Ife tikalemba zikalata zimenezo, ambali ya boma akonzanso zikalata zawo zimene azionetsa kuti kodi umboni ungagwiritsidwe ntchito bwanji, ungayang'anidwe bwanji kuti uonesedi kuti mwina Alester Maganga ndi amene anapha kapena anakonza imfa ya ndani, ya Alan Witika. Pirirani Masanjala ndi mmodzi mwa maloya amene akuyimira pa boma pa mlanduwu. Onena kuti accused akuyankha milandu iwiri, wina wokupha, wina wonena kuti anapezeka ndi chipolopolo. Iyeyo ali ndi chilolezo kukhala ndi mfuti, ndipo mfuti yakeyo si mfuti yonena kuti itha kuwombera chipolopolo chenicheni, koma ndi mfuti yonena kuti imayenera kuwombera zipolopolo zokhala ngati zoti sizingalowe ngati gunpowder, zoti zitha kupanga fire. Ndipo anapezeka ndi chipolopolo chenicheni choti chimalowa mafuti enieni, kumene pawokha ndi mlandu. Zingatuti ineyo lerolo mundipeze kuti ndili ndi chipolopolo, imene also ndikuti chiyaniso ndi mlandu. So mfutiyo ndi chipolopolo ndi nkhani zogwirizana ndi mlandu umenewo. Kwinako iyi ndi nkhani ya kupha mwadala komwe kunachitikira kwa Alan Witika. Ndipo pomaliza nkhanizi, nayinso mitu yake. President Chakwera wati kubwera kwa mtsogoleri wa ku India Shrimati Draupadi Murmu ku Malawi kwapereka chilimbikitso ku dziko lino. Boma lalangiza zipani zitatu zimene zikufuna kuti pakhale kusintha pogwiritsa ntchito chiphaso cha unzika pakalembera wa chisankho cha chaka chamawa kuti zitsatire njira zoyenera. Ndipo nduna ya zachuma yapempha ochita malonda mdziko muno kuti achilimike popanga katundu yemwe angathe kuchita bwino pa misika yakunja. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Romeo Umali, tikufunirani mawa wabwino. Zona zake ndipo Kids Buzz ikuyamba pa 6 September 2024. On your marks, get set, yeah!